Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchidin Han Sepi, Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponita. Wksa tumapan kangsai Ningkangsamse jok Karaa lapen Akasgba tum kachingwai. Pray ni pai arni kedam tang chitia chiklo ahut red light area pu Wksa tum kaning je putak taralang so lapen luru lang so rong ni arong asaratum inside det penapita Ningkangsamse pura Karaa lapen Akasgba tum kachingwai. Kedam tang chitia chiklo angbong karbi anglong along isi rat katherak imimi alamarjan social media achatai along klanglo. La so hut rat lapen hampang asong doanta ning kejang je lapen katherak mimi alamthi Kachepaklang dunlo. La pusona hut Wksa hampang asong atumpenta ning kejang je lapen katherak mimi alamthi phirangki amai pen Kachepaklang dunlo. Bonta phirangki amayalong lam kilet pen dipu angkang rong pli arong apan red light area pu pondetlo. Red light area pu alamthi kijumisen kalidet ajok la rong pli arong asar lapen. Arong arwatatum alang litum apan dia chohang nang jipu ateng pen alang litum taralangso lapen luru langso arong arwata lapen rong asar ating noan damsi kaning je kechok che lapen kilet alamthi karbi aron atang ateng pen chikubir damlo. Bonta halapu luru langso arat lapen arong asaratum Wksa atumapan kangsayahut. Longri asar Rajendra tirang thangnat ajakong ave pinpen mate rong asaratum Wksa atumapan kangsayahut aday areng ke hangdet ki chok che pura pini preni pai pli arni all karbi anglong sarkari gambura association asai hem along karbi anglong rong asar amai lapen all karbi anglong sarkari gambura association atum angbong chingki chingwai po. Kachingwai hu taralangso lapen luru langso arong arat anparta Karaa lapen Akasgba atum chetong dunsi kachingwai alamte pather ponsi Kevangchi arni penke madu hampangasong lapen political parties rong asar lapen karbi anglong arat sitami Wksa atumapan labangso red light area alam tepen ingsai pon nang nilopusi perangkia tengnupen paklarpo. Lapen rong pli arat lapen rong asar doanta Wksa atum kachikubir alamti deng lopusi thanpo. News text report Karbi Anglong News Channel. Asai hem along itu karbing long asan mai lapen itu naku satu rambra pen sang itu mangbong taralang solong kang sai wimet ke se tum kijong ponje red light area ini pen labang so red light area bangke maduta nang din dudunot nang bu dudunot lapen nang bu dudunot madu arong sarta madu longri sarta madu hima sarta lapen hampang asong don ta perachari song don ami bonong lo pini nitum pupu taralang so longkang sai lapen rulang so longkang sai pini nitum pajut pondo nitum pupu ta ning sampik lo aso kang sai long pen lasi pupu wanta nitum ke pupun pelo puta chokki nitum pupun pelo si nitum ke pini ge Kachepaklang kon thai lo si ning sampik lo lapang so pini pu longri asar pen nitum rong asar pen pu Kachepaklang elo pot pini benje labang so alam the bangke madu arachari song madu hampang song madu arong asar ni nije pon no usi nitum bangso media hoi pen karbing lo arat han chini pon terang saho ahok lo rong asar kangsai lapen ke dak harlang so long kangsai lapen ke dak lu lang so sitem klap long kangsai la so la dak alang li harlang so long kangsai ke sar arsing long hang pen sing sai lo lapen bang ke dak lu lang so sitem klap di fu long kangsai ke nili metang terang saho nili long ya sar nili pansi nang pangsai toy masih niling sai halo dak pangsai bangala so lo ni tumta la rong asar tum nang kacuning riat tempe amasi astumuri long ta du aso arona tangke tok du masih nili long riasar abang ta cerap ceto dun lo
Lasila dak nilitum ang bong pini karbeng long rong asar lapen ke nilitum nili long ria sar ang bong ta panilitum la lulang so ang kang arong asar tum tawang si nani ini birta long ledet mate konane litum akido si thile ledet inut bahini lahai alam da dolo lasi laso Wksa puthak si red light po puthak si nilitum insai lo la long ning sai nang kok lo the hamphang asong tum kamatha bang ke serious pick intellectual tum bang kamatha serious pick red light ba red jun pulote lake isi juno pigelam asam ang kangta lahai adim aklong gawe mate India adim ta lahai adim aklong awe lasi lahai adim along rong asardo ru basardo long ria sardo pong sardo himar sardo risu basa perangke kethe do keding do potmoseria tum kelong atumanda do mate mesen a professor do doctor do engineer do lahai red jun mate red area pulote lage ilitum kiwang ilang apan ke alam junopik taralang so punoy mate dak lulang so punoy ase taralang so pusita karbi ada ke jutang jubat ke pathir isialong klam pinak asi dake chief minister governor mate India president pan an ke hangadim da dolo lasi hala dagyong sila son nong no pulote bang ko son si tumpan makai asi pinilahai alam kilampong do andame alangli sar harsing rong hang nilapen ke nili longria sar rajendro terang nilitum chingwai chingsai si lalam kilampong do am da Kachepaklang pon lo lapen Wksa pansita me bang thekse reser intellectual tum hampang asom tu me han pare lo aposi adairing ta en lo asi pini pen ke laso alam ki abang ke awelo la pen ke nilitum rong asar la pen ke rubasar ha karbi ke plang ha kisar adin benda tum korte mutia son si ke do la pen non ke bang ilang tum korte mutia son mission meet pen si ke cerap am ajat akama asai si dame ni tum cerap kitu po wansi nili hin benda la peng baklar no la pen alang le tum hanta nili thang ning ke oyi ki puya di mage kardong Hill State Democratic Front Hsdf Regional a political party kimi Nilip constituency along branch Keseng po. Lakha ingkoi rapho Nilip MSC constituency ke parlo Richomili Terem Kro arong along Sar Inos Ingti ahem along Hill State Democratic Front Hsdf Nilip branch Keseng pon amai ingi po. Nilip constituency along Hsdf Regional Political Party Kapija ponchi aphan Sar Inos Ingti aphan si President Arpu Pekponlo. Lapen Sar Delbert Sontokbi aphan si Secretary Arpu Pekponlo. Hsdf amai phu rajenti mongpen rat anglo ke than pon ke ningkan suri hinira inkoida troxy aningkan Karbi Anglo Autonomous Council MAC bangphu kilika hutke Hsdf a party pen che pahai dun si council along chari pon si Karbi Anglong Karbi akhai akar inai hempre kaphan un an pen che song pon chi puta than pon Bangso amay along Hsdf Central Committee pen Hsdf amay pu Sar Rajenti Mung amana peng pen chetongdut. La pen Hsdf Secretary Central Committee pen chenglok bang ingkoy so se Central Committee ke jatum chetongdut. Hsdf Regional Political Party akimi a committee Nilip along Keseng along kadukawe bang pharo sira bang phokep so se armu chingrum si mesen pen mai pachun longlo tangte non ang ton pen alam the alang li pen le archu ponlo na Nilip chokiala pen are wanted on report Karbi Anglong News channel parti henone intang mucho non rajem timung dam jui po itu hai dek puta hai tha hai no hai sopo jong hele tu tribal unity long lip useta hang seta hedi ho di masali dar bang anu ada gitu di masa pun ko anu kilo jong hele tribal unity long lip useta hedi garu bang anu kilo ada gitu awi
tuliram rong hangjong si 30 crore ni panak di dalam BJP nang paremo pulo tene media tengok pulo curup digi BJP si paremo amala BJP pat paremo tenda puma EPCL si to ma aningi oy amat raja timung ke 30 crore pating long nang ni polisi tamane BJP agent do hada EPCL si lo lahelo election hai ni lagi usul lo ki hai ni pa agent masih dota central committee ni tum se agent dota hada hai ni lo lagi kita mai meeting lo ke tuliram ro ha bhanu answer sarpu BJP bhanu answer sarpu ihi nari ke de buyar me na lo ke hai ni ai lagi kira me pilih tum EPCL si lo vice president Keseng namda do alam ni tambor iping lo rajas di soke hai tada Nilip ni cepahai pa nan arat hati krore tangka mamulima jong setuliram rong hanggang sinang bidera EPCL si ban pahai data ko mamuli sini 30 crore pipo lani suki cirai de kunangit ko bangdu di mati kilu kali tele tuliram rong hangga kali makala mobile ang edit pamekasi inua cenamtan puni foto isi inua kini sinang editan are nona lo mila anak kijure kali la non media to katuyo akai no seneli ninjelo a nomor plate scan no tum hante nang me nang than lap iskeningi ni tum hai ta lo ma long le pota nang tum nang pi ni tum hai ta lo ma nang tum hane trading license na ame nang than edi are hai ni ke hai hela usol si kang kan pumati si ji ai ka thar kai ta pu je ni ke comment tu si tok lo ima pu ni ring thak re lo ari bang king thak jo Kachepaklang yi pan bak kam plep te de iri kan thak chole chi ma tilit ma kam bang kan na la akam ni klen mote ko sono Kachepaklang pa prang na la jong si hai he pro te nang ling ale chi thu char bus kame agar asai tak klen mote lo si hai pa prang na la si don atung rabatung lapen kacing hon or lapen from now tum kemang alap thitan thalapen ke ni constituency lo na khomre lap the na le karbiang lo arat don phan paseng itha aprangsi nang litu media korte doan phana kero pipar piglo nilitum Hsdf mate Hill State Democratic Front Regional Political Party hin pen nang phan choro par piglo nilitum Hill State Democratic Front Regional Political Party tum akemang ke lahalo number 1 lake article 244A ilitum ihurisi ASDC ben isia movement ing thurlo 1986 aning kana hut satame ningkan kregethom ajak alang litum council cherai longlo api tu bangela tum leadership a joine pen ajak latum chekak lo CPIML tum kadu ko pen pen poche chekak phon phon lo laso pen ke National Political Party tum Loksi Council chari lo Congress la penon BJP tanon chari bom la satame non ilitum Hsdf mate Hill State Democratic Front Regional Political Party nilitum kedam tang September 8 arni nilitum amahang ke pathek nang ko kela hello APSLC nilitum kado bi hurisi dolo satame APSLC pen election ke hai a polisi a well pen election hai un e APSLC pen ke athema tribal unity long lip satame halada dimasa tumna chingrum numde garo tumna anda bela la pen adibasi tumda inun bahani tumsi dudun chotla la pen kaprek inglong aswa khe tum nom thang na thada chingrum numde la pen all party bole hadi halake 1961 aninkan Meghalaya long amahang ke pathek pen 1969 aninkan ahut Meghalaya state ke long pen ke banghala so party ke pavidelu pavidet pen phi non inkan prikep hoke bak apor hosi akodak karbiang long bangkela bangso revive thulu non registration ji aphanada un edelo no la pen halada APSLC pen election haya polo tema satame ajahag reset pen kam claim kledet pen apot ilitum council ilitum kosonsi ilitum regional political party tum council ke wangima halasi tum kam claim nang pula helo ini sonta ta constituency long this now dum HS
Hsdf Keseng ason tata Karbiang long dang pilong kon seng kon dang lonon. Nilitum non cikloi jonan ta pleng plelang pini dak nilip ta minitum constituency committee sengallo singhason sengallo lumbajong nar already duello lapen lason dak si korkanthi tangallo lapen hadak langhin dan itum tangallo lapen ako non haradak west Karbiang long dan itum tangallo rongkang constituency lapen ako non ada kadoge mohamaya lake non tarik kep arni sintum sengpon po lapen duar baguri ke lake non prabjin manitum duar baguri tan itum hanang phaello lasi non mahamaya long tan itum hanang nang phaello lapen lang pher constituency ke pini penna bang bongsi nitum hanang pa seng toy satamen itum humbar nohale mongolbar ang bong nitum lang pher constituency long bangke sengpon po lapen donsuri constituency tan nitum hanang hang erlo lasi APSLC tum nang pudul le non si kimia party non si ABC ke Charlie lang po ABC ke Charlie kali ke thana tumlo nili tumke ABC ke than jot kali lo angton politics koson se eklen nei ma ke thana tum se plang po nom la hello apen ethelam nili ningje dalang Nilip constituency long pinili tum constituency committee ni tum parjap elo ake hai inus ingti alang lisi presiden lo lapen ake hai Robinson tok bi alang lisi general secretary lo lapen alang li long ke Cera Abdu na tum do lasi alang li tum dak Nilip constituency long tami APS din na me PS Keseng ye pan alang li tum non cisik cedang pon bom lo lapen non ke wangji November achiklo last week ke lake rat amai pidoji pen Hsdf ajakong regional political party ajakong ko ante mahala sorni theklong po halo Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu